Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, pada kesempatan ini kita akan berkisah mengenai unjai atau dalam bahasa Indonesianya kucing guys. Bagaimana cara memberi nama dan memanggil kucing guys. Kucing atau dalam bahasa barunya unjai ini guys dapat dipanggil dengan dua cara. Yang pertama dengan panggilan umum, yang artinya kucing apapun dia akan mendengar dan mendatangi kita dengan panggilan tersebut. Ada panggilan khusus yang kita beri nama sendiri. Tidak semua kucing itu mendengar panggilan namanya itu dia datang. Nah, yang kedua ini perlu ada latihan, atau ada cara tersendiri untuk bagaimana caranya kucing ini bisa diberi nama kemudian dipanggil datang mendatangi kita guys. Ketika kita akan memberi nama guys, supaya kucing kita ini mendatangi panggilan kita, ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan atau kita laksanakan guys. Yang pertama, ketika kita memberi nama, dia harus sambil diberi makan guys. Yang kedua, nama yang kita berikan itu mudah disebut dan sesuai dengan karakter kucing. Kemudian yang ketiga, cara memanggilnya juga hampir sama dengan suara kucing. Di dekat rumah ini guys ada kucing, sebenarnya kucing liar, tetapi kita beri nama dengan 3 cara tersebut dan kita panggil dia datang guys. Kucing ini kita beri nama Piu. Nah, sebenarnya kucingnya kucing oranye guys, mirip kucing Shiba-Inu, tapi kucing kampung, kucing yang liar, tidak kita pelihara, tapi dia berada di sekitar rumah kita, tidak pernah masuk ke dalam rumah guys. Kita dengarkan, kita lihat bagaimana kucing ini bisa dipanggil dan datang guys. Ayo kita buktikan guys. Piu, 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 piu. Demikian guys kisah mengenai cara memanggil atau memberi nama kucing guys. Dalam bahasa barunya kucing ini adalah unjai guys. Mudah-mudahan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Piu. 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 Ayo sini.